Les mwa dabor salie bann kandida ki lor sa kamion la, e laplipar pe al dan enn eleksion pou lapremier fwa, li enn lexperyans. Personn napa net politisien, personn napa net gran gran orater. Nou tou aprann, e mo swet sa bann kandida, e mo remersie zot ki zot inn met zot a la dispozision bann abitant, bann abitan de la lokalite. Mo swet zot bonn sans, bon aprantisaz e bon travay pou nou fer sa travay netway e redres laminisipalite de Port-Louis. Anverite, dan mwins ki 2 semenn nou pe al vote. E nou, nou pe demann enn eleksion koreksion a de nivo. Enn eleksion koreksion o nivo minisipalite e enn eleksion koreksion o nivo pei toutantie. Enn eleksion koreksion a de nivo. O nivo minisipalite, zot kone zot depi set bann ane. Tou le sink minisipalite inn pouri, inn degringole konpletman. Aster la, nou ena pou al netwaye dabor, apre redres bann minisipalite la, remet zot an mars. E mo pa bizin fer long long diskour, kan ou kalkile ki tou bann lemer sortan, tou inn out. Pena enn lemer sortan ki'nn gagn tiket avek Travayis PMSD. Se enn mosion de blam. E kan ou konpar nou lalis kandida avek zot lalis kandida, kan ou konpar manier ki nou'nn swazir nou bann kandida dan disiplinn, dan lord, zot dan dezord, dan katastrof. Tousala, li fer mwa dir nou kone ki rezilta la pou ete, me fer atansion. Zot inn seye mem pou trik sa eleksion la. Zot inn pas lalwa pou ki depite napa gagn drwa kandida, parski zot per nou bann depite. Lot kote, bribe, pe anplway dimoun, pe fann lamone, bribe elektoral. E la, se dernie zour la, ki zot fer? Zot pas nouvo lalwa, anpes dimoun gagn drwa koze lor radio. Sanz lalwa IBA, Independent Broadcasting Authority. Se enn laont, se enn viol de la demokrasi enn fwa de plis. Zot pas lalwa pou anpes dimoun koze lor radio. Me anmemtan, zot abiz sa MBC TV la nwit e zour, parey kouma zot ti fer dan eleksion zeneral. Li sokan seki zot pe fer atraver IBA e MBC. Me fer seki zot anvi fer, abize, viol lademokrasi kouma zot inn fer. Mwa, mo kone tousala pa pou marse. Mwa, mo kone eleksion la, li pou enn eleksion koreksion. Me selman fer atansion, abstansion. Dimoun kapav dir, "Be, inn fini gagne." Oubien dimoun kapav dir, "Be, sa eleksion minisipal, sa li pa inportan." Li bien inportan, sa eleksion la. Fode nou gard antet ki nou adverser, se abstansion. Dan 2 semenn, dimans, kan nou pou al vote, nou tir tou nou bann elektris, nou bann elekter. Nou pa negliz personn, parski anverite, nou adverser dan sa eleksion minisipal la, se abstansion. Enn eleksion koreksion o nivo minisipalite e enn eleksion koreksion o nivo pei. La, depi parlman inn repran, zot inn trouv mo bann PNQs. Skandal lor skandal lor skandal. E sak fwa mo lev enn skandal, zot sey toufe. Zot refiz donn dokiman. Zot kasiet. Zot refiz fer vre lanket. Lalis bann skandal ki mo fek detere, Timol. Skandal dan limobilie, skandal Timol. Trafik zarm. Kart didantite. Enn proze ki ti pou kout 400 milion, li ariv 1 miliar 100 milion roupi. Mauritius Institute for Training and Development, MITD, kot zot pran enn profeser ki pena okenn diplom, E sa enn profeser ki pena okenn diplom, li gagn relasion sexiel ek enn ti zanfan miner, 14 bann ane, so zelev. E ziska zordi, pankor fou lapolis lor li. Ziska zordi, li pankor ferme. Laont lor Ramgoolam. Lafer Bangalia. Nou bizin get Ramgoolam dan parlman. Mo dir li pli Bangalia ki Bangalia. Li pli konn bann zafer Bangalia ki Bangalia. Enn lor lot pou vini mem koumsa. Tertiary Education Commission. Depi 3 an, 4 an, pe denons enn boug. Zot protez li, zot soutir li. La, papa, merkredi, zedi dernie, koumdir koze franse, zot desann li an flam. Mo kapav kontigne mem koumsa. La, zafer Gro Derek, zordi mo poz kestion. Pandan 4 an, 5 an, sa trafik la inn ale vini. Personn pa trouv nanye ladan, ni lapolis, ni Mauritius Revenue Authority, ni ladwann, ni Coast Guard, ni NIU. Personn pa trouv nanye. Alor ki trafik la pe fer anba zot nene. Personn pa trouv nanye. Fode ler mo koumans lev bez, lerla koumanse. E zordi se laont lor Ramgoolam, les mo dir zot li. Ou kone kan Gro Derek inn arete? Le 21, pardon, le 27 zilye, Gro Derek inn arete. Ok? Mwa, mo'nn demande ki bizin fer resers, scrutinize, koumdir koze angle, tou sa bann lapel ki finn ena lor telefonn portab Gro Derek, Dayal, lot, kisannla zot inn telefone. Ena politisien, ena depite, ena minis. Zot inn koze lor telefonn. Ah, zordi ou kone ki Ramgoolam, revelasion, aret Gro Derek le 27 zilye. Kan ou krwar zot inn al dimann ziz permision pou examinn tou zot telefonn? Kan ou krwar? Fode mo'nn koumans lev beze lasemenn dernier. Se le 21 novam. Savedir plis ki 4 mwa pli tar, apre larestasion de Gro Derek. Plis ki 4 mwa pli tar, ki zot al dimann ziz permision pou examinn zot bann lapel telefonik e pa ankor gagn permision sa ziz la. Si sa pa apel cover up, be ki apel cover up? Swadizan Ramgoolam pe kas pake, li anvi konn laverite. 4 mwa depi arestasion Gro Derek, aster la, lasemenn dernier, kan mo lev bez, ki finn al demann ziz lotorizasion pou examinn zot bann lapel telefonik. Cover up lor cover up lor cover up. E samem Gro Derek, li ferme, larg li lor kosion. Li referme, relarg li lor kosion. Li referme, relarg li lor kosion. Par kont, ou ti malere, lapolis pou obzekte. Lapolis pou dir, "Me, misie mazistra, madam mazistra, non, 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 pa donn kosion." Gro Derek, enn deryer lot, ferme, relarge, referme, relarge, kosion mem foutou. Cover up lor cover up, kan ou gete la, Selmia inn fer enn deklarasion, mo espere pou li ki li ena prev, li inn vini dir ki de trwa zour apre ki inn aret Gro Derek, ena enn dimoun, enn parlmanter de lamazorite ki inn transfer 25 milion roupi aletranze, sipoze li inn donn dokiman Ramgoolam, li inn donn non sa parlmanter la, li inn donn non labank la. Nou a gete! Me Selmia napa Selmia, se enn pianter. Kan ou gete skandal lor skandal. La, ena enn lot skandal ki mo gete, si pa mo gagn lokazion mem lev sa dan parlman atraver PNQ. Zot inn deside, ena enn serten nonb sime, ena swadizan enn pon ki pou konstrir lor Port Louis, ena ring road, ena enn serten nonb sime, pou pas par la, alavenir, ou pou bizin peye. Alor, pou donn sa enn firm etranzer, li pou fer sime la, li pou fer pon la, apre ou ki pou peye. 30 miliar roupi, sipoze sa pou koute, pou konstrir tou sa bann zafer la. Selman, 30 miliar roupi, 80 poursan ou lamone. 80 poursan lor sa 30 miliar la pou sort dan pos gouvernman, savedir dan ou pos sa. E mo trouve tou kalite kondision extraordiner pe mete ladan. zot garanti de gouvernman. Li pou gagn tel profi. E si li pa gagn tel profi, sa firm ki pou gagn sa la, gouvernman ki pou pey labalans. E kisannla sipoze pou al gagn sa la? Colas. Colas, ou kone, enn exper sa. Li dir, li konstrir sime, li. Li dir, ou sime la pou kout 500 milion. Apre, ofir-a-mezir ki pe konstrir, abe non, ena enn trou isi, ena enn trou laba, ena enn gro ros isi, ena enn gro ros laba. Ler fini, pa 500 milion, li'nn double. Be pa 30 miliar. Nou bizin garanti ki mem zafer pa pou arive. Ki Colas pou gagn sa kontra la pou tan, apre miltipliye par de. Sa osi, bann enorm skandal lor lekel mo ena lintansion revenir. Bizin enn eleksion koreksion, akoz frod, koripsion, skandal lor skandal. E bizin enn eleksion koreksion kote lekonomi osi. Xavier Duval inn enn fiasko total kom minis de finans. Zame enn bidze inn vir anba lao kouma sa bidze la. Dir mwa kisannla interese ar sa bidze la. Tou dimoun, ikonpri so sekter prive, inn dir se enn bidze fiasko. Duval finn enn nilite. Duval inn konpletman fiasko dan sa bidze la. Me kisannla pou pey sa? Ou zanfan. Somaz pe ogmante, pe ogmante, pe ogmante. Lamwatie bann somer, bann zenes mwins ki 25 an. Lamwatie bann somer, bann zenes. Bann madam osi soufer boukou kote somaz. Somaz pe ogmante bann ane apre bann ane. Kriz pe tape, isi ou ena enn lekip de komik, pou dir ou fran. Dan MMM, MSM, nou ena bann dimoun de kapasite ki kapav fer fas a sa kriz la. Parey kouma nou ti fer ant 2000, 2005, nou ti kre nouvo sekter lekonomi, Seafood Hub, IRS, ICT, Information Communication Technology. Zordi, olie ou ena sa kalite lekip la pou fer fas a kriz, ou ena enn lekip dinkonpetan. A koumanse par so Xavier Duval limem. Li diskalifie limem kom minis de finans. Enn fiasko total. Lot kote, Beebeechan, responsab lenerzi, responsab dilo, ek CEB ou la. Pli lapli tonbe, pli dilo pa koule. Bat lizie si Beebeechan res minis ankor lontan. Dan 2 an, blackout dan Moris kote lelektrisite. Beebeechan enn fiasko kom minis lenerzi. Lot kote, Sik-Yuen, papa. Minis Sik-Yuen, froder! Li rant dan parlman atraver frod, li deklar popilasion zeneral li. Sa mem ler li eli, li minis sinwa li. Enn froder! Sa minis tourism. E sekter tourism pe pas par enn bez terib. Be ou ena enn komik. Ki li'nn kapav fer, apar festival flikanflak, papa, ou ti get li? Sa de matant brezilienn la, sak kote ar li, li pe bave, mo dir. Me onte, lizie la pe tonbe, so linet tou pe tonbe. Apar sa fiasko la, ki li'nn fer? Enn katastrof pou le tourism. Lot kote, minis Sitaram transfiz. Vann so parti MSM pou li gagn pos minis. E pa ninport ki minister, silvouple. Ou kone, 50 poursan bann anplwa dan Moris, se bann peti e mwayenn antrepriz. 50 poursan! Zot pran enn kloun koumsa, zot met an sarz sa minister peti e mwayenn antrepriz la. Enn lekip dinkonpetan. Mem lapes, mo dir ou, ena peser. Nou pa lwin ek Roche Bois. Probableman ena peser parmi nou, sa Von Mali la. Kom minis lapes, enn komik. Mo gagn labitid dir Von Mali, mo sir, ou dir li, be kot latet pwason la, kot lake pwason la, li pa pou fouti dir ou. Enn komik kom minis de lapes. Me se sa lekip dinkonpetan, lekip de komik ki sipoze pou ed lekonomi fer fas a lakriz an Erop e redres sa lekonomi. Napa li sa. Se poukwa bizin enn eleksion koreksion o nivo lekonomi osi. Mo demann bann kandida dan sa de ward isi la, Donn zot koudme, nou la, donn zot koudme, nou ti pran enn kanpagn elektoral bien kourt, mwins ki de semenn, zordi nou fini lindi, mwins ki de semenn nou pe al vote, li enn eleksion inportan. Fer atansion a labstansion, li enn eleksion bien inportan, nou bizin enn eleksion koreksion a de nivo. Eleksion koreksion o nivo minisipalite, nou repran minisipalite Port-Louis, nou netway li, nou redres li, nou refer sa minisipalite la redevenir seki li ti ete lepok bann gran gran lordmer ki nou finn ena kom Kader Bayat ki'nn kit nou, inn ale. Gran gran lordmer inn gagne. La, depi 7 an, inn fini sa minisipalite la, inn touy sa minisipalite la. Bizin al redres sa minisipalite la. E anmemtan, trouv bann solision pou bann marsan anbilan, pou bann komersan, pou tou dimoun. E ena solision, a kondision ki ou ena dimoun sinser e dimoun konpetan pou fer travay la. Eleksion koreksion o nivo minisipalite, eleksion koreksion o nivo pei. Nou netway e redres nou minisipalite, e kan nou pe fer sa, nou pe pran enn premie pa pou nou netway e redres nou pei. Vwala mo mesaz pou seswar. Nou pou ena lezot reynion, bann kandida pou fer zot reynion par zotmem. Nou pou ena enn dernie miting ki nou pou fer a La Louise lavey eleksion. Malgre ki Quatre Bornes, La Louise, li bien santral, me li inpe lwin ki isi, me mo invit zot prezan dan sa dernie miting la, vandredi, de zour avan eleksion, nou pou fer nou miting final a La Louise. Mo donn zot tou randevou dan bann reynion avek bann kandida dan le zour a venir, dan sa de semenn ki divan nou la, mwins ki de semenn. Mo donn zot randevou sa vandredi, de zour avan eleksion minisipal, miting a La Louise, e mo kont lor zot, non a labstansion, wi a enn eleksion koreksion. Mersi pou seswar.